Сурату ат-Такасур. Сура ат-Такасур. Лам пропустить даь, та удвоить деш, хьалоац вай. Ат-Такасур. Ат-Такасури да из, остановка ат-Такасур. 102-я, восемь аят. بسم الله الرحمن الرحيم. Аль-ха, ударение. ألهاكم. Восл хьамза пропустить даь, та хьалоац вай. ألهاكم التكاثر. Са кончиком языка между зубами. Ро, сукун да вай укхаза цун хьалхашка замма тӀа латташ волча. Ро твёрдо ала деза. ألهاكم التكاثر. حتى. Удвоенная та, ударение на та. حتى زرتم ال, обычная за, не между зубами, а обычная за, ро, за. زرتم ال, лам хьалоац вай, соединяем с мим. حتى زرتم المقابر, къо, ударение делает алиф. مقابر. Он сукун ма хулий, перед ним касра. Поэтому ро мягко читаем. بر. حتى زرتم المقابر. Укхаза ро сукуном да, перед ним даммат да. Ро взрывной, твёрдо ала деза вай. حتى زرتم المقابر. بر, ро мягко доаккх вай. كلا, удвоенная лам и алиф делает ударение на ля. كلا سوف. Сод долаш санна, соуфа ала деза цо. Син да ер. سوف, سوف. تعلمون, تعلمون, му ударение вов делает. ثم, кончиком языка между зубами, ثم, удвоенная мим. كلا, ударение на удвоенную лам. سوف, سوف. تعلمون, ударение мим. كلا لو تعلمون. Вот остановка мучи, поэтому تعلمون аьнна ала деза вай. تعلمون علم ال, соединяем лам с мим, علم اليقين, ударение на къоф. يقين, يقين, остановка. لترون ال. Удвоенная нун, соединяем с лам. Верхняя лам, нижняя джим. لترون الجحيم. Ударение на хи. ثم, кончиком языка между зубами и удвоенная мим. ثم لترونها. Удвоенная нун и ха с ударением делает алиф ударение. لترونها عين ال. عين ال, лам соединяем с нун. عين اليقين. ثم لتسألن. لتسألن. يومئذ. Алос. Тут танвин не скошенный, поэтому чисто нун выговариваем. يومئذ عن النعيم. عن ال, нун соединяем с этим нун. عن النعيم. Ударение на и. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.